Allez. D afelleq. Ah? Ah, d afelleq. Acu tennam? D asdegdeg. Ewa. Mwah. Acḥal icebbeḥ. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Ah. Azul si Leqṣer. Azul fell-awen, aṣḥab Leqṣer. Ḥemmleɣ-ken aṭas, ẓriɣ. Ḥemmleɣ akk la région-nni nwen. Allah ack-itt. Ad teslimeḍ ɣef ṣṣḥab Tizi Ɣennif ixeqqat. Allah ack-iten, ẓer. Ass-agi llan warrac Tizi Ɣennif. Ukud nqeṣṣer akkenni. Buɣni, Tizi Ɣennif, a sidi. Kra n warrac Iwaḍiyen. Ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ah? Awa Iwaḍiyen, tefkam-iyi tameṭṭut d afelleq. Tettɛawan-iyi. Wallah. Qqaren-ak, derrière un homme, il y a une femme. Ilaq ad tili d tawaḍit, ha? Ah ouais. Tenḥam imi d-nniɣ tawaḍit, ha? Ecca! Ha, timeẓrit, ad teslim ɣef tmeẓrit. Ad teslim ɣef tmeẓrit. Ay, ack-itt la région-nni n tmeẓrit, ya. Ah oui, oui, bien sûr, Larebɛa n At Yiraten. Larebɛa umi zzin leṣwar. D afelleq. Ha? Ah, un petit live kan akka d amectiṭuḥ. Udem-iw yeḥzen, ul-iw ijreḥ d idammen. Udem-iw yeḥzen, ul-iw ijreḥ d idammen. Udem-iw yeḥzen, allen-iw siwa imeṭṭawen. Ul-iw yeḥzen, allen-iw siwa imeṭṭawen. A tamurt-iw, a tamurt-iw, ay kecmen iɛerbuben. A tamurt-iw, ay kecmen iɛerbuben. A gma yeṭṭsen, aql-ak-id gar yemcumen. Gma yeṭṭsen, ur tettu ara, aql-ak-id gar yemcumen. Fell-aɣ heddren, ay bɣan ad ɣ-snegren. Fell-aɣ heddren, bɣan ad ɣ-snegren. A tamurt-iw ɛzizen, a tamurt-iw ɛzizen. Ay wwḍen-aɣ-d Atan wwḍen-aɣ-d yinselmen. A tamurt-iw ɛzizen, wwḍen-aɣ-d yinselmen. S axxam kecmen, hudden tawwurt n yemɣaren. S axxam kecmen, yerẓan tawwurt n yemɣaren. Arraw-nwen yessen leḥbas ččuren, arraw-nwen yessen leḥbas ččuren. Ya tamurt-iw ɛzizen, ya tullas n Yeqbayliyen, a tamurt-iw ɛzizen, wwin tullas n Yeqbayliyen. Udem-iw yeḥzen, ul-iw yejreḥ d idammen, yejreḥ d idammen. Udem-iw yeḥzen, allen-iw siwa imeṭṭawen, allen-iw siwa imeṭṭawen. Ad as-degdgeɣ. Awa, d axeṣṣar, tineggura-agi, isefra, d ageffur. D acu, dommage, je suis pas un chanteur. Akkagi, ad nseggem kan daya. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad d-iniɣ kan, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akkelli. I wigad i ɣ-iḥemmlen, i wigad akk i ɣ-d-ittabaɛen, teẓram akk belli nekkni s Yeqbayliyen mačči d tamusni i d aɣ-ixuṣṣen, mačči d lkuraǧ ur nesɛi ara. Lkuraǧ neǧǧa-t dans un coin, mi neẓra anda akken i t-neǧǧa. Ur t-nettawi ara yid-neɣ. Nettawi yid-neɣ tamusni. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, ha? Wagi meḥsub d ayen i d-ɣriɣ ar imusnawen. Yenna-yak lkuraǧ ur t-ttawi ara yid-k. Jmeɛ-it quelque part, ad teḥwiǧeḍ ass azekka. Ttawi yid-k tamusni. Xaṭer, ma tebɣiḍ ad k-ḥemmlen medden, ad k-ḥemmlen s tmusni, mačči s lkuraǧ. Ma tebɣiḍ ad ternuḍ medden, rnu-ten s tmusni, mačči s lkuraǧ. D acu i d lkuraǧ? Lkuraǧ, c'est-à-dire, ẓer amek, tu es courageux, xaṭer lkuraǧ-agi tzemreḍ ad t-txedmeḍ i la violence, c'est pas une volonté. Lkuraǧ weḥd-s, la volonté weḥd-s. Mačči nekk i t-id-yennan, d ayen ɣriɣ ar wiyaḍ. Donc, ay Iqbayliyen, ass-agi, tamusni-nni nessexdam, mi ara tafeḍ yiwen yugad yissin, yugad yefhem, a gma, ilaq ad ddmeḍ lkuraǧ-nni. Lkuraǧ-nni d acu-t? C'est-à-dire, ad tesxedmeḍ i la violence, ad tewteḍ ula d keččini, wa tqerɛeḍ ɣef nnif-ik, ɣef lḥerma-inek, ɣef wayen i d-iḍerrun fell-ak. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, d imusnawen. Donc, ay Iqbayliyen, ass-agi, tesxedmem tamusni-nwen, armi dayen tewweḍ anda ugin-tt tamusni-nwen, ulac d acu d-tewwi. Ma tessefhameḍ i yiwen, ad s-teqqareḍ a weddi, mačči akka, mačči akka, mačči akka, netta ad k-id-ireggem, ad k-id-ireggem, ad k-id-ireggem, ilaq ad truḥeḍ ɣer lkuraǧ-nni ad t-id-ddmeḍ, ad t-tawiḍ yid-k, ad s-tmekkneḍ imir winna. Amken-as! Mačči d la volonté, d lkuraǧ. Lkuraǧ yettak-d ayen nniḍen. Mačči nekk i t-id-yennan, d imusnawen, d ayen i d-ḥefḍeɣ ar medden nniḍen. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, bezzaf n ṣṣber. Ad weṣṣaɣ les étudiants, kun-ihdu Rebbi, préparez-vous à une guerre contre cette Algérie. Moi, nekk ad wen-d-iniɣ, c'est le moment ou jamais. Axaṭer nekkini, dayen, aql-i kfan, yekfa uviraj-iw. Azekka ruḥeɣ, mmuteɣ. D arraw-iw, atna bien, ttɛicin i Fransa. Mi iɣaḍen-t kunwi yellan di tmurt-nni. C'est le moment ad d-tekkrem. Xaṭer tura ass-agi, d weltma-k wwin-tt ɣer lḥebs. Ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Azekka d yemma-k, d baba-k, d wayeḍ. Ḍebbret iqerray-nwen tura. A les étudiants, il est temps de vous organiser. A Ḥesnawa. A les étudiants, a Ḥesnawa. Ay arrac, a les jeunes de toute la Kabylie. C'est le moment de vous organiser. Ulac d acu zemren ad wen-xedmen kunwi. Ulac d acu zemren ad wen-xedmen. Mi ara d-tekkrem kunwi s les étudiants, ils peuvent rien faire. Ils peuvent rien faire. Ulac d acu zemren ad xedmen. Ur zmiren ad ken-wten. Ur zmiren ad ken-nɣen. Ur zmiren ad ken-awin ɣer lḥebs. Axaṭer ma yella ḥerrken-d ar ɣur-wen, après syenna, tasa-nni, tbabatin-nni ixeddmen di le comité du village, ixeddmen d iǧadarmiyen, ad uɣal ad s-yini, oh, ki xeddmen d iǧadarmiyen, mmi wwin-t. Ata win mmi-k, ih, ur teẓriḍ ara ihi. Alors, ad yini ad d-lâchin. Donc, j'appelle à tous les étudiants, à tous les étudiants de réagir le plus vite possible. Ḥaca kunwi i izemren ad tsellkem tamurt taqbaylit. La JSK, kksen-aɣ-tt. La Kabylie, sserɣen-aɣ-tt. Imeḥbas, sserɣen acḥal d aterras. Ulac d acu ɣ-ǧǧan. Tameslayt, kksen-aɣ-tt. Amezruy, ṛemlen-aɣ-t. Ḥaca kunwi s les étudiants ass-agi, ma yella tekkrem, tessakim ciṭuḥ inaten-agi iṭṭsen akkagi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, sɣur Ḥmed Aberkan. Mwah.